Kihnu on suuruselt üks Eesti väikseimaid omavalitsusi. Tegemist on tuntud turismisihtkohaga, kuid tegelikult elab saarel ametlikult natuke üle 700 inimese. Anname sulle neli põhjust, miks elada Kihnu saarel. Olla osa unikaalsest kultuurist. Koha teeb eriliseks sealne kultuur ja traditsioonid, mille tõttu on ka saar kantud UNESCO suulise ja vaimse pärandi maailma nimekirja. Kihnu saarel elamine on täiesti omaette kogemus ning tegemist on omanäolise kohaga. Seda iseloomustab fakt, et saarel müüakse harva krunte või majasid. Vähe asulaid. Kihnul on ainult neli küla. Lemsi küla, Lina küla, Rootsi küla ja Sääre küla. Seega lihtne orienteeruda. Väikesel saarel on kõik olemas. Saarel on olemas kõik vajalik. Põhikool, lasteaed, raamatukogu, muuseum, toidupoed, tervisekeskus ja palju muud. Suvel kohtab palju külalisi. Lisaks eestlastele on saar populaarne ka välisturistide, eriti jaapanlaste hulgas. Samas saab saarel olevatelt kohalikelt kuulda ka lugusid, kuidas nende juurde on kinda kudumise laagrisse ka Ameerikast tuldud.